Al, Alisher inim, sen endi burınnan jaqsı bileseń. Jaqınnan beri mına jumısqa aralasqalı beri bir zattı bayqap júrseń be? Sol jámáátte, kollektivte men qanday, jaqsı baslıqpan ba? Rasın aytayın ba, dayı? Rasın aytsań. Rasın aytsam, ótken ay biziń aylıqqa 100 000 som qosıp berdim. Há, mınawıń boladı. Oǵan raxmet. Há, sóyt, sóyt, maqtasa azmaz. Biraq onıń arjaǵı bar ǵoy. Arjaǵı degen ne? Arjaǵı degende, ertesi kúni maǵan 300 000 shtraf salıp jiberdiń ǵoy. Ol endi ne, endi ne endi ol? Haw, inim-aw, inim-aw. Oy, endi saǵan salmasam, kimge salaman? Onı basqaǵa sala almasam. Óziń hám bir erteńine araq iship keldiń be, mına kabinettiń ishi araqtıń iyisi shıǵıp turdı. Onday bolmaydı da endi. Bir kún burın birge iship edik ǵo, dayı, bir kún burın birge. Ne? Birge iship edik ǵo. E, Qudaydıń márki, baq, baq. Baq, ondaydı aytpasın, ondaydı aytpa. E, sen óziń islep júrseń be? Ey. Tamam, tamam.